¿Cómo que te llamas hoy? Vamos ahí, muchachos. Vamos con tu popper, hermano. Y ahí estoy grabando ya. ¿Qué más ¿Estás quieres? grabando? Sí, que no sé. Uh. Mira, por allá está. Cuidado esa caña en la parte donde viene el partido. Ahí viene. Allá está. Simón, espérate, déjame grabar. Ay, no lo dañes, dice que lo aflojo, dice. No, yo lo aflojo. Yo lo aflojo. ¿Seguro que estás Ahí grabando? va, sí, ves, ahí viene. Señores, mi primer pollo. Mi primer pollito. ¡Qué emoción! Deja que se calce un poquito más. Ya que no es grabadora, mi... Señores, Vamos. mi primer pollo. Ay, aguanta. Popper. Con el popper, señores. Uy, la caña casi se va. Oye, yo me lo llevara para comer, oye. No, ñaño, no. ¿Estás grabando? Sí. Pinza para liberarlo. ¿Qué quiere que...? Pinza, ñaño, que se muere. ¿Qué puede? ¿Yo qué quiere que...? Yo que tomamos una foto. Muévete, ya, termino. Sí, termina porque lo voy a sacar la... Aguanta. ¿Qué tal? A ver. Ya. La liberación de un pollo. Porque le falta para hacer gallo. Ahí coja aire. ¿Qué fue? Espérate, dale chance. Míralo. Ya mismo busca para irte ahí. Ya mismo busca para ir. Mira. ¿Qué fue? Por fin, señores. Ya para flor. Deja que coja un poco más de aire. ¿Qué fue? Deja que coja un poco más de aire, tranquilo. A probarle que coge. Adiós. Fue.